Rabat était un port, une ville tournée vers l'eau, des amarres dans la mémoire et l'océan pour horizon. Rabat, porte oubliée, dans le sel du temps figé, tes quais murmurent encore les départs, les retours, les aurores. Avant les boulevards et les ministères, il y eut des voiles, des cris, des cargaisons. Le commerce écrivait la carte du monde et Rabat comptait parmi les nations maritimes. Le port n'était pas un décor, mais une stratégie, une frontière mouvante. Économie et géopolitique mêlées dans le bois des coques et le fer des canons. Sur l'estuaire du Bourg-Grec, les navires entraient comme on entre en histoire. Grains, tissus, hommes et idées circulaient au rythme des marées. Rabat, porte oubliée, dans le sel du temps figé, tes quais murmurent encore les départs, les retours, les aurores. Les corsaires Slaouis veillaient entre audace et survie, la mer comme champ de bataille, la course comme réponse à l'Empire. Contre l'ombre ottomane, le combat se faisait aussi sur l'eau. Rames, voiles et diplomatie armée, le Maroc défendait ses routes maritimes. Vers l'Angleterre, les expéditions partaient, chargées de marchandises et d'ambition. Chaque traversée était un pari, chaque retour une victoire silencieuse. Plus loin encore, jusqu'aux glaces d'Islande, des marins marocains ont laissé leur pas, peu de traces. Mais une certitude, la mer n'a jamais été une limite. Rabat, porte oubliée, dans le sel du temps figé, tes quais murmurent encore les départs, les retours, les aurores. On raconte aussi la Niña, la Pinta et les noms qui traversent les manuels. Christophe Colomb et ses routes incertaines, où l'Atlantique mêlait les destins. En 1900, les chiffres parlaient clair, Tanger dominait, Casablanca montait, Rabat modeste 4%, mais encore ancré dans le commerce du pays. Puis les routes ont changé de sens, les navires ont grandi, les ports ont glissé. El Jadida et Souira, Rabat relégués au passé des échanges. Agadir, Djorf, Lasfar, Mohamedia, Tanger, mais d'autres quais, d'autres logiques, d'autres échelles. La mer reste, mais les centres se déplacent, implacables comme les courants. Jenitra le sait mieux que personne, un port peut naître, prospérer, disparaître. 3 générations suffisent parfois pour effacer une vocation maritime. Rabat, porte oubliée, dans le sel du temps figé, tes quais murmurent encore les départs, les retours, les aurores. Celle du temps figé, tes quais murmurent encore les départs, les retours, les aurores.